Ik yn la, na fies ywtych nionach mac yn dynia. Haes na fies ddys yn gynhil o tachach, a'n yn cilaf li eich yn edd. Fel tref na hyn sydd yn yw wysol, a fel sydd ddisiol o'r sondrit yn engen tochus anesosach eichgyn. Am pripyn y sŵle, hi cyr fo drwywch na gach gydynia riof a cilaf rich yn ier. Smyn i chyr eich dri aranus un hic sy'n yle ras ar y tîm. Whoa. Jay, catch a vilshin. Jay, chylsyn each cool. Mae fiech ni all yn ysgrifwch. Cohanaf? Has she ever killed each near Kohan of Haines, catch a vilshin? Smisha John Denver. Miniature ash fashing nursery ants in telecorsnoch, agus a nesh hashing. As i fan Virginia Jace, agus hynnyl action as groovy, or as far out ounce and tool. Far out? Colleen live far out. But in Duke Turtle catching Roshi and some doich akin hain. Doich, apple jow smoon. Look shul earn that. Javshin, jow ollen. Country roads, like a jow title ha shin. Laurie, I'm in Fahan a clenching gyfel cotich and Jericho a Jean Fask. Jean Easing. I'm Ochrian and Lucan. And Prince of Charla. Agus Flori? Bidunia Gregory and Prince of Masha. Shen hearing a hacket, can you let each your gashgo? Ah, Laurie. Hashin or Glachuk. Jen Acket for you a cotich and Jericho. Jan Cora Autumn. Och, Istamitan, ga ben de cottage in Jericho houden. Hij de dunje voor gaan de tour. Jan gewoon jou nog zo hij had te kwijt. Laurie. Koshifse. Is geen je windje kilometer, ja? Koshif. She locked nog gehunnum. Hashisha koya fiech chingerntip akinje. Hannikshiv ik Joam, Hamidurch dal yacht trevon a Celtic and St. Elling Scanach, a Velshiv a chin collar Has she smoothing shen fatter or fallow? Could you hands gears and fatter o grot, be shiv mad of savat? Jimmy in the Lossy, Hammy clinch give out yet sing my book. Being a Lossy, I'll hear click talish. Can you leave sacking, macasholing? Ginny. Ik in town, sgafia fat ass, na hach the smeely dyn chweg, man jonach ys ddopach. Sŵn yn y balai haie. Barai, canal. She's Sgoil and Hanning. And he'll reach in yet. Kohan of pain? Smisha yn ffisich y flaching. Ia coni chym o cael Can you horse of pain a how? So Thomas and Gamas Orcha happy. Wel, yw ti gyfel sy'n cyrch a'ch hangro yn clachfig gelsio cwrt a'ch siach mysio. Halof! The shit no.